Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin akan mendisiplinkan warga mematuhi protokol kesehatan virus corona, salah satunya dengan memakai masker. Bagi warga nang nantinya kedapatan kada menggunakan masker, maka akan dikenakan sanksi denda. Peraturan tersebut masih digodok wan akan diterapkan di Banjarmasin. Pemerintah Kota Banjarmasin akan mendisiplinkan warga mematuhi protokol kesehatan virus corona, salah satunya dengan memakai masker. Bagi warga nang nantinya kedapatan kada menggunakan masker, maka akan dikenakan sanksi denda. Peraturan berupa perwali tersebut masih digodok wan akan diterapkan di Banjarmasin. Sedangkan denda nang dikenakan yaitu sebesar Rp250.000. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV Jumat 17 Juli 2020 memadahkan, draft kebijakan untuk mengenakan sanksi bagi warga nang kada memakai masker masih dalam penggodokan, termasuk mengenakan denda Rp250.000. Selain sanksi materi, kemungkinan bakal diterapkan sanksi moral lainnya nang kaya push up. Menurut Ibnu Sina, pembuatan aturan untuk kebijakan ini perlu waktu wan kada boleh terburu-buru. Harus ada pertimbangan matang, terutama dalam menentukan sanksi nang bakal diberikan agar peraturan itu nantinya kada abal-abal. Ya, untuk yang COVID-19 ini perwali terkait dengan denda ya. Ya. Denda ini memang ada arahan juga dari Kapolri dan Kapolda agar seluruh kabupaten kota menerapkan, termasuk Kota Banjarmasin. Nah, karena dirasa bahwa tingkat kedisiplinan warga ini masih rendah, jadi perlu ada sanksi. Yang tidak pakai masker 250.000 ya dendanya. Nah, ini kan sedang kita godok juga oleh bagian hukum untuk juga diterapkan di Banjarmasin. Insya Allah mudah-mudahan minggu depan sudah selesai legal draftingnya dan bisa diperwalikan, ya, ditandatangani perwali. Mudah-mudahan juga bisa. Tapi apakah nanti nilai denda itu 250.000 atau dalam bentuk denda lain? Saya kira pilihan-pilihan itu ada di peraturan wali kota. Sementara itu, wayah pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar, Pemko Banjarmasin sudah membuat aturan pemberian sanksi melalui Perwali Nomor 33 Tahun 2020. Di antaranya memberikan sanksi teguran hingga pencabutan izin tempat usaha nang melanggar, namun kada diatur terkait pemberian sanksi.